pada siki. Gegelaran séktané punika sané mangkin sampun punika tunggilan titiang, campukang titiang dados punika asiki. Margi sareng sami cumpu. Sasampuné punika dadosang titiang asiki dumadak dumadi. Sareng sami mangdané punika kacumponin. Bawa sang wastan. Né mangkin baosang té punika boya ja wénten tios kawastanin raris antuk agama. Agama Siwa. Buddha mangkin. Wantah té puniki sané mangkin kabaos agama Siwa Buddha. Nika boya ja wénten tios suksmannyané wantah té punika matunggilan. Warna bina. Yastu té punika mabinayan ri sajeroning warni kémaon. Kasukseman kawiaktiannyané punika wantah asiki. Inggih. Lanturang titiang nyaritayang makadi linggih Ida Sang Hyang Siwa. Rumasa banget kalurut asih kekayunan Ida. Siwa kagoda antuk rasa lulut oneng. Jeg pramangkin éling ring rabin Ida, Ida Betari Uma. Dadi setata Ida Betari Uma punika sané ngwasayang, sané setata ngoda pakayunan Ida Sang Hyang Siwa. Jeg karasayang antuk Ida Sang Hyang Siwa marawat-rawat ring cecingak Ida, irabi punika sané rauh nedunin linggih Idané. Samalihnyané sapangrauh Ida Betari Uma karasayang ring sajeroning angen antuk Ida Sang Hyang Siwa.